Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja 5 tarík, 10 mac, 2020, añí Nur Kawal. Onoráre Rohingya Mukor TV ttú foila cúrur mazé hálote mojburan, woktoye ziyán tokaza goré, híyan Rohingyaye gorí de. Sorkaror hañsé honókkan endila hátá hosú no aiccíl Rohingya baccón sórot zaibolla buliyóre. Toi mana goillé no mani, mana goillé no mane, decóitta thiaye mana goijjé mui kiyá hoitum. Decóitta thiaye mana goré no mane. Malaysia zaibolla beci kucíc goré. Toi fanit zai faillé zo, fanit fori moriba buliyóre mana goré deri. Héen goitté goitté korib 300-400 manúic kuaicca goríyore logiyé. Duite faiyé dé ítalla. Ehón te korib homor mazé 2-3 lak loi zaibolla chance óiye. Bormaye loor ail de ottót Bangladecót aibolla buliyóre chance óil. Aibolla buliyóre rasta ekkán accíl. Bangladecót zaiyóre zindigi yían basaiyum boi en hoiyóre. Eçé aiyóre zettór mazé mac 6 mac, 1 bosór, 2 bosór, 3 bosór óiye, zaga bar zaga sinné, dhoilla bodhoilla zainné, net faiyé, mobailor test diya no foré. Tóile e somosto iín bekkúne milaiyóre manúicoré gunda banai félaiye iín bekkúne. Toi akser baba sintar mazé murubbi ókkole buzédde, e hoddinor bútore sorkaror kissú sail táke. Iín hár hamor mazé sorkaror kissú hát táke. Ham yían gorá abbar manúic iín dóre, manúic iínore abbar guli mare. Keén hoóde? Pulicor loiyóre zodi sodor bodor goró, sída encounter gorí dibo tuáñre. Hoóde hosúr nái, hosúr gorá baiyóre goríbo. Ítarare uáñgoi foraiyé dé eçé, training uba diyé dé eçé, ibóu diyé bekkúnore. Íba buli no ze honó duniyait, hoóde fulicor loiyóre ulda-fulda goríba. Hosúr zodi no tákile, honó kanune dóribolla zodi sára no táke, kanune dóre de héndilla kosúri goráibo tuáñre. Kosúri gorái tói dóribo. Lekin ukilor loi zodi fattarazi goró, tuáñre fain bóra faibó, zoribana bóra faibó. Decóittar loi zodi goddari goré, dec sára foré, elaka sára foré. Hálot endilla hóraf ói zargói din bodin, buzí so. Añárar Bormair loiyóre nizor silsila kissú ulda fatari, Mogor loi silsila kissú ul fatari óiye dé yíanolla añára Bangladecór mazé sára faiyí, yían bekkúne zano dé hotá. Lekin ki hoitó sór, ki goittó sór? Yíanor mazé kissú goillé na Bormát zai faribá, na yíanot tái faribá. Hé to hóñc kam noó. Ar duniyai thíyai ekkán zainné dé añára hóraf manúic dé yían. Zani féladde óile ar ebbar gom manúic dé yían sábut goitté añáráttu bicí deri thaim zaibogói. Lekin hóraf manúic dé yían sábut beggúne di félor. Bormaye duniyai thíyaire hoóir, koum ibá bicí hóraf, 7 bosór, aññí 70 bosór raikkí, tuáñra koum ibáre 7 bosór raisó, tói ót faiba. Ya tuáñra ódode náki Bormaye di feçáiye dé tuáñrare yían goródde, náki tuáñra nize baze goródde, na honó komitir fucá loiyóre goródde, keén goródde ibá? Filhál baccón sórodde zaiyóre foóñiccó goi dé yían hoóa dé noforér. Yían dé foóñiccó goi. Hodún dóriya hodún nirihó manúic foóñsibó goi dé ziíne honó kessú noó goré. Háito nái. Toi soli nofarér, híinlla hodún manúic foóñsibó goi tuáñrar zoriya. Sorkare dé híin nosiné. Honnó honnó matái uiththé ibáre durai zomé na yían dé honó sorkare nosiné. Matái honnó honnó uiththé, ítararé loizaiyóre óre foóñsai diyum, yían sorkare nogoríbou. Sorkare ekkuti kusaiyóre loibóu dé. Eto lombor kemor manúic, D3, D4, D5, D2, iínor kemor manúic zodi than de, bekkún de foóñsibou goi, baiccón sorodde nam ók ói giyói, obosta hísafe buzá zadde eri. Tóile ki óit fare? Luwai tái faribá de honó mikká zuwa asé? Kiyólla koumor gordonar haçódde. Ze haçibá haçó, fottí zon. Guñça koum thíyar, decóitta thíyar zindigillái tuáñra báfo oddó hoçé. Ar hodúne dec no deké, dec hondila hoói no fare. Noor uore foida ói giyói, rifuzi kemot foida óiye en hoilé de, ín óite óite ettottor ói giyói, murubbi ín mori giyói, burá fata mori giyói, uitará dec no deké, ítara ze decót foida óiye, hé decor kalcar solafira fai giyói. Toi hítara uitarálla bóliyoré tin daijja fulic boni giyói. Hé decor báca zane, uitaráre buzái di fare. Bekkín no, eçé ki bála manúic no táibo né? 4-5 házar manúic aiccíl bóli hoór, yá ki ne biyaiti aiyóre hoóma 10-15 házar no goré né? Bála manúic dui ekzon no táibo né? Táibo. Tóile furangíne noiyagínoré marer en hoódde yá. Maincór hotáye furangíne noiyagínoré marer. Toi noiyagíne furangínoré maribólla cañs nái. Ítara nize baze buzár de ki añára hotá no zani, añára wasta no sini, añára zaga no sini. Furangínottú beggún asé eçé. Araimma, garaimma, beraimma, zeto dóilla asé, beggún foriso asé. Ar ítara eçiyar foidaic ói giyói. Rifujir kemot táile yó eçiyar foidaic ói giyói ítara. Toi en hoilé tuáñra nizor decót ze foidaiyó no, étalla nizor decór kalcar no fo, híkka no zair. Ehón duniyaiye, Bormaye duniyaire ziyán hotá hoiyé, hé mozinde mukammol pakka ói zargói. Mukammol ói zargói. Añára ziyánolla ekkán bisar dilam, añáráre oinnai goijjé, añára gom manúic, añára hóraf noó en hoi bisar dilam, yián honó keriyano uzam baibó ni? Yián honó uzam baibó ni? Duniyar doftorot honó zaiyóre óde hala dak foribó goi ni, tuáñra endila gorónor zoriya, hórkot ibá gorónor zoriya, uggúa maijjé, uggúa homi giyói, macállah. Mari faijjó de yián udda bout. Kiyá, Moge maitte báippe, Ruáingaye fiçótte háçi eddúr loi zagói. Bútore gólai féle. Maiyafuaindór gal kaçi féler. Toi yíanoré soó. Duniyair doftorot zodi añárálla dak uggúa fori giyói de óile 40 bosór. 40 bosór. Yáto hoba 8-10 bosóror bútore zai faribó falla héndilla ekkán acá lage. Kiyá, ICJ mazé, ICC mazé kes homor mazé 8-10 bosór lage. Ene, ar koumor kucíc, ine tine 8-10 bosór uggúa gúri zagói. Tóile muúnti zaiyóre zodi hala dak fori gilé goi, fáillua zodi añárar íba ya uore gúredde, háilla zodi tole fori zagói, tóile ar honókkan muckil ahásan dahá no za, beggín muckil dahá za de. Ar añárar dóil rifuzi oinno duniyair mazé aró bout zaga zagar mazé bicí rifuzi ókkol asé. Héçe bútore añárar dóil endila guli maramari gorí ze koumoré e koume mari féladde nái. Ziínoré híine mari féladde nái. Bicí zaga ba zaga éilla dase giya ókkol asé, rifuzi ókkol asé, mari féladde nái. Sirif añárar guádattot maramari óiye. Ítara zodi UN ola húni giyé zodi ekká gorí uldha riport zodi tuillé en hoilé, tóile beggún hálas ekkuare. Beggún hálas. E sular mazé uitalla óiye dé, italla óiye dé, italla óiye dé, en hoi faribá. Cóñço aite zodi dabi no félo óile. Cóñço aite dabi no félo óile. Bangladecór sorkar, aziya duizon moijjé buli ukiya niyusor mazé, e dase, postmortem goríbolla Koksbazar di beçáiye en hoór. Toi post goríbolla di beçáiye en hoilé haçi siriyóre di beçái diyé riya. Baki aró 20 zon, aijjon foijjonto de asé duk faiyé en hoóra. Yá abbar gór fura di feler en hoóra. Toi bicí bol óiye, bicí thiañ óiye, bicí bahádur ó, hímmot ola yó, gurda ola yó, héndilla ekkán kessú buzá zar. Musibot aiyé de ottór mazé honikiyé rai no fare, kessú fucá óile maincóre maincé suge no deké, ze fucá en háramor uggúa, hálalor uggúa. Maincóre maincé suge no deké, gaat bol óile maincóre maincé suge no deké. Faáthi dhoóñr óile maincóre maincé suké nodehé. Foicá bicí óile maincóre maincé suké nodehé. Honó uggúa dhoóñr zamikká uggúa tabber, bor da asé, uggúa héndilla sorkari maincór zodi wasta táile íbaré siné foriso asé dé héen óile, íbaó maincé sukóre nodehé. Ei, aññí eré beggún gorí fari dé, ehón dhak, ei, itaré dhak, loi ai. Itaré golai de, itaré nelai de. Kiyá bana uitarloi foriso asé dé yíanor mazé uá. Te étalla din zar rait aiyér, wokto mogor ubá táa zaibo goi, hotá ubá táa zaibo goi, honnúa Bormá sorkare zibá añáráre 7 bosóror thaim dil, íba. Ar zibá añára baiccón sóror mazé hoijja fózza diyóre zeén no fari ene no zai faittam de, cisi bade zaibar mouka ói giyói. Ar kissú manúic de asé ziyólor mazé otometik sakkir mazé góli boi de. Kissú manúic mane ki bout manúic góli boi, nirohó manúic bicí góli boi, gorib. Tuáñgoró góli boi, gorib bicí góli boi. Hoó házar maincóre kes dibo fán lager. Ar Ruáingar kemottí manúic dóitte éçe deri lage néki? Fulice zodi 2 gónta diuthi goré, Ruáingaye 80 gónta diuthi goré. Mane 23 gónta diuthi goré. Tó manúic aró né asé né? Luwai tái fari meng hoi zuwa asé né? Bangladecór sorkar endilla intelligence dhoóñr dhoóñr senior, senior gunda canda ziín asé, híinoré uddá 2 din 5 dinor bútore dóri félai. Ítara sorkar héndilla tes, macállah. Toi tuáñra ari faribá, kiyólla en goró? Goijjó de híinolla noubot ki aiyé soó. Ziín moijjó, maijjé, haitté, sijjé, híinolla hálot ki aiyé soó, bakiyanor hotá guli maro, tinnán maro guli. Ekkán diya no, tinnán maro guli. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.